işğali, halqara havfsızlıq ve uquqiy nizamğa çağıruv. Bu aqta Avropa Birligi tış işleri boyunca yuqarı temsilcisi Federika Mogerini bildirdi. Qayd etkeni kibi, Avropa Birligi iç bir vaqıt halqara uquqnıñ böyle bozuluvını tanımaz ve onı takbih ete, çünki Ukraina topraq bütünligi ve mustaqilligine qol tuta. Yarımadanıñ arbiyleştirüvi Qara deñiz regionınıñ telükesizligine tesir ete, insan aqları ile bağlı vaziyet beterleşe. Avropa Birligi Rusiyeden insan aqlarına riayet etüvini talap ete ve Meclis reisiniñ birinci muavini Ahtem Çiygoz ve zenaatdaşı İlmi Umerovnı azat etmege çağıra. Bunıñ ile işğalci akimiyet tarafından qanunsız sürette yaqalanğan ve maküm etilgen diger ukrainlilerni.